alam rimboy apa de pemerintah tolong dengarkan apa bantulah rakyat apa kini kong bantulah rakyat apa kini kong nambah manwang diate watu mai arina sadang sanyo ne ome maraya dia lai dibantu oh Tuhan oh tapi pembagian indah maraton sampai malamnya lah abejuo sampai malamnya lah abejuo lai turunlah kau bantuan apa tapi kami dalam tibong rusaklah kami mahamikian apa tak di siang hari arina sadang siang wana kawan dan rakyat mai mengapelai saja timbul virus corona omande o Tuhan hanya dan tanan cendanya tabu nan tumbuhnya di dalam para nan tumbuhnya di dalam para hanya ka Bapa kami mengadu apa kami namban sai na batana
Lai balado lubuk buaya tuanai panggulekan orang palo bandar panggulekan di palo bandar olai dusana kayo-kayo mai hotak pinan bangsa hanya padiane tapi nyawasa nyapadian nonen titik kayu lapata apa ai nampak tanyo kare ampe apa ai bantu lah kami lai kabakure keluar daerah apa ai keluar rumah hajota dape itu nala biaka kami tangikan indak marato ndak ngaluluang rodi Oma minta kita kanan satu jauhkan penyakit di negari kita siang malam atau dan tak nalalo doma mamikin nasi anak labida olu makan yo balanyo bacaronya lah dengar yang cendanya ikan oh ya apa oi sudah digoringlah letak di meja letak di meja oi oh apa oi lailah kakak kami ajuan oh apa oi namun kami ndak dokalua namo kami ndak dokalua nan manangi malulung panjang nambah sedih dalam bangsa penyakit tiba hidup di rantau sarupo kini
kamano wada lepai kabatenggang hadinan kayo menyelenga saja bantuan ditunggu ondak lo marato sejalan duya yo akhirat oh ya apa oi tuntuilah ilmu ba golai golai tuntuilah ilmu ba golai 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 apa lajar ayat ya apa oi bantulah rakyat dan lah marasai bantulah rakyat dan lah marasai indak di kampung saja, indak di daerah lain domai. Hoba macam-macam para sayan hidup ekonomi susah onde tuane ora so panyaki di bawangin di dalam rumah rangkanai juo di kantua nama bayo lai dan timba semua nalamu apa oi nantala ta'adita hapi sawah nantala ta'adita hapi sawah kami ndak badusana jaba saudara hanya kami aro bantuan pemerintah ibu banalah hati kami 50 di tapi jalannya mai atuane badare yatua osularonya de oleh muncang jai doang lah ditutui ayo sabun cucilah tangan tapi nangka kanai yuonde oleh
ditutui hoi apa oi kama kapai mas kerta dan lupawan tak den lupawan do apa oi ko bansai rakyat nangka disabui hoi apa oi banyak nan tinggal di rumah kontrakan hoi itu nan lebih dan risauan Nambah watuang di tapi jalan apa daun badare Yosula nyonde kok orang di kampung yulai dapat makan harus anak di rantau lapaya pulau tunggu bantuan bila tibonya Joy boati gosola biola hayudai biala diadana abalagu biala adiana abalaku bobana wadirang kota-kota hai apa ai lai mangaleta pindah alaku lai mangaleta pindah alaku pasak kambang ya sungeliku oh Tuhan kaki dayalan oh simpang tigo oh Tuhan di oh badan dan sansei bukan galetu dia indah laku pambali pitinya nanda adonde oleh kurang sari aja sungai abu apa oi nangkati gonanan jo salimpe nangkati gonan jo salimpe di malagale nangkalaku apa oi rakyat baku rehban nanan tak dapat itu nalabih ke mimanuangkan
Pak pemerintah, bantulah kami Pak.